umunsi ku wundi, amahanga birebera. Turasaba ubutabera ko hari icyo bwakora. Abantu bakomeje kurengana, ahantu hose bageze umututsi aricwa, amahanga bireba, umututsi akaribwa, bakavuga ngo bashaka kumva uko umututsi ameze. Turamagana kandi amagambo yavuzwe n'umuvugizi w'ingabo za FARDC General Sylvain Ekenge watangaje kuri televiziyo ya leta ko gushyingiranwa n'umututsikazi ari ikibazo gikomeye, anahamagarira abanyekongo bose kudashyingiranwa nabo. Nyamara nta Sylvain Ekenge yego. Twaje kwamagana leta ya Kisegeti hamwe na Ekenge bakomeje kwica ubwoko bw'abatutsi aho baherereye hose, haba Murenge haba n'ahandi ahantu umututsi ari nta jambo agira, haba mu mashuri abana, haba muri Kongo hose. Tuje kwamagana leta ya Kisegeti ikomeje kwica abantu, baratwica umunsi ku wundi, amahanga birebera. Turasaba ubutabera ko hari icyo bwakora. Abantu bakomeje kurengana, ahantu hose bageze umututsi aricwa, amahanga bireba, umututsi akaribwa, bakavuga ngo bashaka kumva uko umututsi ameze. Abantu baricwa umunsi ku wundi. Tuje kwamagana leta ya Kisegeti, amahanga arabireba ko Kisegeti na Ekenge bafashe imyanzuro babicisha kuri televiziyo. Isi yose irabibona ko umututsi agomba kwicwa, abantu bakaribwa, amahanga bireba, abantu bararibwa, abantu babireba, abantu bakicwa. Turasaba ubutabera ku isi hose, abantu bicwa umunsi ku wundi, abantu babireba. Turasaba ubutabera ko hari icyo mwadufasha, abantu barishwe cyane, turababaye rwose. Twirwaneho, we support you. Twirwaneho, we support you. Some IFs, we support you. M23, we support you. MRDP, we support you. Twirwaneho, we support you. Ndacha muri kure banao. Wamaganye. Leta ya Kisegeti. Musubire inyuma. Ubuyobozi bwose bubi. Musubire inyuma. Yako. Muri kure. Ubuyobozi burimo kurema jenoside muri Kongo, turabwamaganye. Mugiye bandororo muri pare neza sha. Mukirambure. Mujye mugenda gake. Murekure we. Chilombo anatuzuia kuingia kwetu Kongo, lakini hatupendi, nasi pia tutakuja tu. Chilombo hatutamwitikia, tubaki Rwanda. Rwanda pana nchi yetu, Kongo ndio nchi yetu. Chilombo pamoja na jenerali wake. Kisegeti, we want a peace. Kisegeti Chilombo atupe mbali kabisa. We want peace. Can you give me peace, Kisegeti? Mugende gakeya mwege tuyirambure. Kisegeti, can you give me peace? You can chaos for peace. Tugende gake. Nababwiye umuringanire nanjye ntihagire imbere. Aba bana ni mwegereje.
Tugende. Abafasha aka kantu bareke bagenda imbere yanyu, sibyo? Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Yego. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Yeah. Na Sylvain Ekenge. Chirombo. Twamaganye ubwicanyi bubera muri Kongo, twamaganye Museveni, twamaganye inyamaswa zose zibera muri Kongo, twamaganye ijambo Ekenge yavuze, twamaganye izo nyamaswa urwango rukorerwa Abatutsi, twamaganye abo bantu bagenda badumiramo amacakubiri kandi natwe turi Abakongomani. Museveni. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Twamaganye ubwicanyi bubera muri Kongo bwo kureba uruhu rw'Abatutsi bashaka kugira ngo baduhohotere kandi natwe turi Abakongomani nk'abandi kugira ngo bamareho ubwoko bw'Abatutsi. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. kugira ngo bamereho ubwoko bw'Abatutsi mu Kongo kandi nabo ari Abakongomani. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain niwe nanga cyane. Kise. General Ekenge. General Ekenge. Hey, twamamagana. Kise. Segeti. Sylvain Ekenge. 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 Nanga Abatutsi. Sylvain Ekenge. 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 leta ya Kongo ndetse na generale wa Kongo. Ijambo yavuze ni ijambo ribi cyane ryo gutsemba ubwoko bw'Abatutsi muri Kongo. Twamaganye ko
hamwe na General Ekenge nawe turamwamaganye. Yego. Nasigaye inyuma nyine. General Ekenge. General Ekenge. General Ekenge. Kisegedi. General Ekenge. General Ekenge. Ubutabera ku batutsi b'abakongomani. Tugerageze gusubiramo ubutabera ku batutsi b'abakongomani. Ubutabera ku banyamulenge. Ubutabera ku batutsi b'abakongomani. Ubutabera ku batutsi bo muri Kiyasi. Kisegeti, we want peace. Dukeneye amahoro muri Kongo. Dukeneye amahoro muri Kongo. Turashaka gutaha iwacu muri Kongo. Turashaka gutaha iwacu muri Kongo. Twamaganye nde? Twamaganye nde? Dukeneye amahoro. Twamaganye Kisegeti. Stop genocide against Tutsi in DRC. Stop genocide against Tutsi in DRC. Ubutabera ku batutsi b'abakongomani. Ubutabera ku batutsi b'abakongomani. Ubutabera ku bahema. Ubutabera ku bahema. N'abambari bose barimo muyaya bafatanya n'abarundi Kisegeti turamwamaganye.
kwita abanyamahanga ku butaka bwacu, igashyigikira ivangura n'ubwicanyi. Turamagana kandi amagambo yavuzwe n'umuvugizi w'ingabo za FARDC General Sylvain Ekenge watangaje kuri televiziyo ya leta ko gushyingiranwa n'umututsikazi ari ikibazo gikomeye, anahamagarira abanyekongo bose kudashyingiranwa nabo. Nyamara ntihagire igikorwa na kimwe kimukurikiranwaho. Ibi bikagaragaza ko ari umugambi wa leta, kuko ntabwo byumvikana ko ari umuntu umwe ubifite mu mutima we cyangwa ngo avuge ko ari abaturage bose, mu gihe n'ubuyobozi bushyigikira kuri urwo rwego. Uyu muco wo kudahana utera ubwicanyi, gufunga ku buryo butemewe n'amategeko n'iyicwa ry'abantu ku manywa y'ihangu. Igitangaje ni uko iyo abana bacu AFCM 23 na Twirwaneho bahagurutse bagamije gutabara bene wabo no guharanira uburenganzira bwabo bwo kubaho, isi yose ikahaguruka kubarwanya, ikirengagiza impamvu nyakuri yatumye bahaguruka. Ikibabaje ni uko imiryango mpuzamahanga itatuvuganira, mu gihe bamwe muri twe bamaze imyaka 30 mu buhunzi bagaburirwa na HCR. Leta ya Kongo yaratwihakanye, ntitwumve ko imiryango ituvuganira, n'abagerageje gutaha bakishwa ku manywa nyaruhanga izuba riri. Ese tuvuge ko bishimiye ko dukomeza kuba mu buhunzi, cyane ko nabo babizi imfashanyo zagabanutse, aho kwivuza kubona n'ibiribwa bigoye ku mpunzi ziba mu Rwanda. Uyu munsi twahagurukijwe no gusaba ubutabera n'uburenganzira ku mategeko kugira ngo abatutsi b'abanyekongo babeho bisanzuye. Turahamagarira imiryango mpuzamahanga, by'umwihariko akanama k'umutekano k'umuryango w'abibumbye, guhagarika ubwicanyi no kurengera abatutsi b'abanyekongo nk'abandi bose bafite uburenganzira busesuye. Murakoze. Siku ya hapa tunasimamishwa na hapa, tunaomba watu wote wa Kongo wasimamisha ile naniba, tunaomba wasimamishe genocide yenye iko nafanyika Kongo. Unaona jana General Sylvain Ekenge alisimama ku radio television ya nchi akasema kama hakuna mkongomani wa Mtusi mwenye anakwaka. Akasema tena hakuna mkongomani wa Mtusi utaweza wana na mwingine mkongomani. Hiyo tunaomba waisimamishe. Tunaomba